O ya kae? Ke ya kwa marekelong. Ke kopa go tsamaya le wena. O ile go reka eng? Ke ile go reka ditlhako. Ke fa re fitlhile. A re tsene. Ditlhako ke tse. Mme ditlhwatlhwa godimo thata. Ke dumelana le wena. Ke a teboga. O ya kae? Where are you going? Ke ya kwa merekelong. I'm going to the shops. Ke kopa go tsamaya le wena. I would like to go with you. O ile go reka eng? What are you going to buy? Ke ile go reka ditlhako. I'm going to buy shoes. Ke fa re fitlhile. Yeah, we have arrived. It is here. Re fitlhile, we arrived. A re tsene. Let us enter. Let's go inside. Ditlhako ke tse. The shoes are here. Here are the shoes. Me ditlhwatlhwa godimo thata. But they are way too expensive. Ke dumelana wena. Ke dumelana, I agree le wena with you. Ke a itloboga. I give up.